Sisimiut TV pingasunngornermi oktoberip 20-ani 2004 aallakaatitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Unnuk manna studiami pulaartoqassaagut. Tassalu nunaqqatitta ilaat, utoqqartatta ilaat, imaluunniit utoqqasaartatta ilaat pingasut maani pulaartoraagut. Immaqa illoqarfeqatitta imaluunniit nunaqqatitta ilarpassuisa nalussanngilaat maani utoqqartatta ilaat 21 imaluunniit angalaqatigiit 21 qanittunnguakkut maanngaanniit Tyrkiamut angalasimammata tassa feriartinneqarlutik. Taakkua ilaat pingasut tassa maani pulaartorisagut Tyrkiamut angalasimaneq pillugu oqaluttuartilaartussaassavagut. Saamerliuvoq Sofia Lennert, taava sanianiippoq Akaaraq Samuel Olsen, kiisalu Johanna Johanne Lennert isuata tungaaniippoq, tikilluaritsi. Tassa siullermik Akaaqqamut apeqqutigeqqaalaassavara, taanna Tyrkiami feriarfigisarsi qanoruna atilik? Ja. Taanna feriarfigisarput Letoniami ateqarpoq. Najugarput. Kisianni tassa illoqarfimmi Fitiamiippoq. Tyrkiat qanga meeraagallaratta Aasiaqqamik taasarpaat, Lilleasien, massakkut Tyrkiami ateqarpoq. Taannalu Fitia, Tyrkiap kitaani, kujataani inissisimavoq. Tassa immaqa sumiissusersiussagutsigu eqqornerusumik oqaatigisinnaavarput Rhodosi tassanngaanniit. Qeqertaq amerlaqisut feriarfigisartagaa Rhodosi tassanngaanniit ungasippallaanngilaq. Taanna tassa feriartarfiuvoq, taamatut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq. Fitia illoqarfinnguuvoq, illoqarfinnguaq immaqa 17.000 missaani inoqarsimagunarpoq. Taassuma akianiippoq Letonia, Nuunnguaq, feriartarfittut aaqqissuunneqarsimasoq. Matoqqalluinnartoq isertarfeqarpoq, inuit susassaqanngitsut iseqqusaanngillat, taamaallaat feriartut sulisullu tassaneeqqusaapput. Illit siornatigut Tyrkiameersimavit? Naamik, aatsaavissua Tyrkiamiippunga. Imatut soqutigisarisimanngikkkaluarpara Tyrkiamut feriarnissara, naak taqqavannga kiattunut feriartaraluarlunga. Kisianni tassa pileritsariaratta Tyrkialiarpugut, peqqissiminanngeqaaq aamma. Oqariaravit soqutigisarivallaarnagu soorlu feriarfigissallugu, soormi taava? Tassa pissutigalugu kiappallaarsorigakku uanga kiappallaartoq soqutigivallaannginnakku. Aamma aasakkut qularnanngitsumik orninnavianngilara. Kisianni ukialernerani massakkut taamaalinerani ornillugu ajunngivipput uannut. Aap, uterfigeqqissavatsigit. Sofia, illit siornatigut Tyrkiamiissimavit? Naamerluinnaq, tassa Danmarkimut taamaallaat feriartarpunga, tassami Danmark naamik Europamukarsimanngilagut allamut. Aatsaavissua tassa Danmarkip avataanut feriaqataavunga. Qanoq ippa taamaattoq nuna tikillugu? Tassa Akaaq oqarneratut nuannersorujussuuvoq, aamma takorloorsinnaanngilara aamma uangattaaq aasakkut tasamaniinnissara, tassa tasamaniinnitsinni aamma kiattorujussuugami. Tassami kiangaatsiarami, kisianni uagutsinnut imanna nanertuutaanngitsumik nuannersorujussuuvoq. 28. september maanngaanniit aallarpusi, kisianni Danmarkimeeqqaarpusi ullualunnguit, taava paasivara oktoberip aappaani Tyrkiamut ingerlasimasusi, tassa maani ukiarsarlualerivissormi immaqa taama oqarsinnaavugut. Tassa taava tasamani suli kiattorsuusoq. Aa, ilaana. Tassa tasamunga pivugut tassa ullukkut 30 tassa immaqa sinnerlugit kiattartoq. Kisianni silagissorsuugami imaak panerami, silaannaq panerami nuannersorujussuuvoq. Johanna, illit siornatigut Tyrkiamut tikeraarnikuusimavit? Naamerluinnaq, naameqqinnaaq. Qanoq igaajuk taava tasamunga tikeraarnerit? Nuanneqaaq, nuannisaqaagut tamatta. Una taama akeqanngitsoq. Pilluartitaqaagut tasamaniikkatta. Anorsaartarami imarsuaq imaattunngilaq. Kiaa tassami, kiakkaluarpoq anorsaalaarnerata aamma iluaqusersorpaatigut anorsaartoq. Anorsaarnerata. Kiannera tassa taanna malugisimaqigassiuk, ilinnut qanoq issimava taanna? Ajorpianngitsorujuuvoq. Unnukkut taanna kisimi unnukkut naasutit pigersuit saqqummertaramik ajuusap aappaatigut ingasangajapput. Anernilluusalluni ajukujupput naasutsikki. Kisianni aalajangersimasoq tikittagarput taama sakkortuumik naasunik tipeqartarpoq. Una feriarfigisarsi tassa inuit tassa 20 sinneqalaarlusi ornikkassiuk soorlu taamatut angalaqatigiittut. Qanoq aaqqissuussaava angalanersi kia nassuialaarsinnaava soorlu sunissasi tamakku allallu qanoq aaqqissuunneqarpat Sofia illit? Tassa 19-iuvugut utoqqaat tassami utoqqasaat ima oqarta, imaanngilaq aamma uagut soorlu utoqqaat immaqa pensionisiallit uagut atorfillit aatsaavissuaq taamatut kommunalbestyrelse aaqqissuutaanut ilaavugut. Ila soorlu arlaliulluta, soorlu akaaqqakkut aamma ilaasut. Tassa kommunip taanna aaqqissuussimavaa pingajussaani taamatut feriartitsineq utoqqarnut tassami soraarnersiaqartunut. Tassa upernaarli ataatsimiittarpugut, tassa imaakkami 20 naatsorsuutaapput ilaasussat, taavalu utoqqarnik kiffartuussisut, isumaginnittoqarfimminngaanniit utoqqarnik kiffartuussisunik marluk ingerlaqatigisussaavagut. Kisianni tassa ilaasussaq ataaseq tunuarsimariarmat piffissaq kingulliup atorlugu 19-iinnaavugut taavalu angalaqatigut marluullutik. Tassa tungaanut ataatsimiillattaartuarpugut piareersarlugu suut sillimaffigisassagut assigiinngitsut. Tassami kiattunukaleratta annertuumik piareersarfigisimavarput. Ullut qulit missaanni tasamaniippusi taava sulerisarpisi? Tassa imaatut aliikkutassaaleqinngingaaratta sivikinaarujussuartarparput illoq. Tassa aaqqissuussaasarami soorlu marloriarluta nikippugut, nikitsitaavugut oqarta siullermik busserluta tassa ilaavut taanna angalaartitsisoqarami tasamani qallunaamik, takornariartitsisumik qallunaatut soorunami oqaaseqartumik. Busserluta Kuummukarpugut halvanden time bussimi ingerlasariaqartumut, marallummut imaluunniit marrarmut uffariarluta, taama oqarta, uffariarluta. Tassami ulloq naallugu taanna naatsorsuutaavoq peqannginnissarput. Tassa tusaamasarpagut tamakku marrarmut uffarnerit timimut iluaqusersuutaasartut, ilissi qanoq malugaasigit? Tassa tupinnartorujussuuvoq tamatta isumaqarpugut malugilluarlugu timitsinnut, amitsinnut taavalu immaqa ujallutsinnut. Tassa imaakkami tassunga uffartarfimmut ikisariaqarami annertoorujussuaq ataat kissaartoq, marrarsuaq ilaa. Tamaavitta tanilluta allaat ilai kiinnaminnut allaat. Taava qaqeriarluta panersertariaqarpugunngooq tassa 45 minutsit. Ila suli marraannaallusi. Marraannaaviulluta tassa. Allaajunnaarami, panileriarami amerput. Nagguaatsu amersui ila. Tassami ila qisalunninnguit tamarmik ersikkamik. Soorlumi qalipaat. Nagguaatsu amii ila. Taava paneratta ikeqqilluta. Taava ikeqqeriarluta, taneqqeriarluta, tassami marrarmut tamaavitta taneriarluta, morsuusalluta. Taava ima sakkortuumik qorlorfigitikkiartorpugut allamukalaarluta. Tassa pisulluta. Illit qanoq malugigakku soorlu kingorna? Tassa taanna malugivara, soorlu timiga tassami ameralu manissorujussuanngorluni. Soorlu immaqa ujallugu immaqa eqaallillutik. Tassa taamaassimammat tassa neqeroorutaasarunarpoq tamakku. Aka illit taanna marrarmut uffarneq aamma misilippiuk? Suu, misilippara. Qanoq illit misigisaqarfigaajuk? Allatulli misigisimavunga soorlu oqiliallat timiga. Aammalu amera ujallukkalu soorlu. Soorluli eqaallillunga. Sofia oqariarmat tassa ulloq sivikinaartaqigassiuk taamatut tasamaniinnissinni soorlu Immissinnut aamma aliikkusersulaartarsimassagassi suunukua taamatut sivikinaarnarutigisarai? Aap, aaqqissuussaannarani immaqa una paasissutissutitut ilassutigisinnaavat Sofiamut. Kommunip tasamunngarnerput aningaasatigut tapiiffigaa. Uagut inuk ataaseq 4800 kroner missaani akiliinnguatsiarpugut. Taavalu sinnera kommunip tapiissutigaa aningaasatigut. Taavalu tassa ataatsimoortoriaratta gruppiulluta angalalluta. Taamaalilluta immaqa akikillisaataasimassaaq. Aliikkusersortarpugut immitsinnut illartaqaagut assigiinngitsunik. Tassa aamma utoqqassilluta ilaanni puigupassillutalu pisaratta. Kukkuluttulaartarlutalu tamakkua illarnartunngortittaratsigit. Tassani marrarmut uffariarsinnarluta aamma umiartorpugut kuussuakkut. Kuussuaq taanna filmiliorfiunikuuvoq. Filmi qanoruna ateqarnerpoq, Amerikamiut filmiliat. Nuannersorujussuaq filmi. Taava tassani umiartortilluta aamma takutinneqarpugut tamaani innami. Kunngit iliversui ujaqqamut tuggat imaattorlugit, qussarlugit assilialiat ilui naamik inutaqarsimapput. Taavalu tassa taakkugooq lyskerit. Inuiaat taakkua. Imminnut tatigisimasorujussuit, inuit tunniutiinnarusunngitsut, imatut tunniutiinnarusutanngitsigisimapput, kunngitik iliveraangamikkit. Taava sakkutuua kunngip ilivermut ikissuttarsimavaat uumasoq. Taavalu aamma sakkutuup taanna kisimiissanngimmat paarsisoqartariaqarmat sakkutuup qimmia uumasoq aamma ilivermut ilissuttarsimavaat. Tassa taava qanoq isumaqarpa tassa allatut ajornaqaaq taqqamaniiqataasariaqarpoq. Tassa toqussani tikillugu. Toqussani tikillugu taqqamanissaq. Kakkammi. Taavalu sorsullutik ajorsartussanngoramik. Imaaliorsimapput arnartatik meerartillugit ataatsimut katersorsimavaat toqorarlugillu. Taavalu tassa aatsaat imminnut ajorsartut suaarutigalutik. Tassa taamatut angalanissinni soorlu takornariaqarnissinni oqaluttuunneqarluarsimannguatsiarpusi tassani tamakkunannga takusassinni. Takornariarnitsinni tassani qallunaaq taanna angalatitsisorput oqaluttuartuuvoq aamma piareersimasoqarpoq tyrkerimik immikkut ilisimasalimmik pisariaqassagaluarpat oqaluttuartussamik. Taanna qanoq takitigigami kuussuaq eqqaasat? Kuussuaq taanna qanoq takitiginerpoq immaqa kilometerpaalussuupput. Immaqa 20 kilometer missaani. Taavalu kuussuup taassuma akuaniippoq sissaq sioraannarsuaq. Sunaaffa fasaaniluit manniliorfigisartagaat qaammatigikkaangat. Aa, takuat. Suu. Sofia, ilassutissaqalaarunaravit tassunga akaaqqat eqqartugaanni? Tassa aamma taassuma angalatitsisutta ima tassami bussimi taanna ikiortigalugu imaattoq, tyrkereq. Nassuiaateqqissaarpaatigut aamma tassa qaqqakkoortaratta ulorianartorujussuuvoq busserfigalugu aqqutaa aamma pitsaavallaartutut ila nangiarnalaartutut ittarami. Taava tassa qaqqarsuit isigisinnaasaratsigu qaqqarujussuit portusuut. Taava tassa oqaluttuutileriallarpaatigut aamma Araratip qaqqaa takusinnaagipput tassa Noah ikkarliffia ilaa ulersuarmat, ulersuartumi. Aamma takuarput. Aa, tupinnaqaaq. Tassa taanna Biibilimi, suu, Noah umiarsuaq eqqartorneqartoq. Suu. Qanoruna Araratip Araratip qaqqaa. Qaqqaa. Suu. Aa. Tusorsuuvoq 5000 meter sinnerlugit portusseqarpoq. Suu. Kakkammi. Tassa qaqqarujorujussuusimassaaq taamaakkuni. Tassami portusoorsuuvoq. Ulersuarsimaqaaq taamanikkut. Aa. Ima Juaanna, una marrarmut uffariarsimaneq aamma ilinnut apeqqutigilaarusuppara, misilippiuk illit? Uanga misilinngilara, misililaannguannarpara. Aappama tanippaanga, Lars Peterlu, uanga sinaanut ingillunga, ikini nangiarigakku. Tanippaanga. Tanittorujuugaannga taakkua iluaqut. Amera taamaalilluni uffareeratta soorluli. Qanoq oqassaanga. Soorlu nuannersilluni, soorluuna qillersilluni, soorlu uuliatigarluni taava. Assorsuaq nuannisarpugut tassani aamma tassani illaqaagut, tassani illaqaagut. Naa, qitutsillutatta Susoqarami? Allaagami. Tarrassi takusinnaagassi. Tarrassi takusinnaagassi. Taavalu aamma eqqaasaqarpoq imaat aappara soorluligooq uagut sorsuttut, ilaa tamakku sorsuttut orpiit akornanni kiinnatillu sanillugit pisaramik ilaa. Taava aamma eqqaaniarpara imaat. Taakku ilaa. Ima uumasuaqqat erniuffigartagaat sioqqanut niugatta. Qujorusukkattanut quiartukaavugut. Akiliisileriallaartigu millioni afaani aatsaat akiliiqqaarluta quisinnaalluni. Tassa taakku aningaasat aamma nuannersimannguatsiarput ilissinnut tassa nalikitsunnguugamik. Uagut maani koruuninik ørenik oqartarniartugut tasamani millionilikkaanik oqartarsimannguatsiarput. Suu. Taama tassa millioni afaani quinerput akeqartarpoq illoqarfimmiikkaangatta. Angalaaraangatta. Tassa oqartarpugut sapaatip akunnera millionæriuvugut. Nuannisaqaaq. Tassa. 1 million 5 kroner naligigami. Qanoq 1 million 5 kroner naligigami. 1 million lira. Taakku tassa taamaakkuni soorlu 100 kroninnguarluni millionæriusutsigisimassaqqaarsi. Naatsorsuinnaqaaq ilaa million ilumut pappiararpassuit tigummisarpagut tassa. Aappaatigut immaqa aamma tassami sungiusimanagit eqqarsarnalaartassaaq qanormaana akiliisussaasugut, qanoruna utertilerneqartussaasugut. Tassami. Aamma 5 millioner 500.000-ilu. Kisin tassami nuuloqarnermi paarlaateqqajaa. 5 million tunniussoriniarlugu, 5000 amigarpoq. 500.000. Qanormi sungiuppisigit? Sungiutilerlugillu aallarput. Aap, ima najugaqarfissi taanna tassa assini takullugu nuannerunarsimasorujussuugami. Paasivara aamma soorlu tassa sullinneqarneq tassani iluarsimasoq. Iluarusunnarsimasoq soorlu nerisassaalerinasi allatigullu isumagineqarluarsimavusi qanoruna. Tassa oqaatigisinnaavarput, akianut ilaareerput nerisassat ineqarneq taavalu aamma imigassat tamarmik. Taavalu aamma imaat aliikkusersuutit tamarmik. Taava aamma umiatsiannguaqarpoq pujortuleerannguamik akianut ikaartaammik. Aamma taanna akeqanngitsumik ilaaffigisinnaavarput qanorsuaq. Taavalu hotelersuaqanngilaq taanna ingisoorsuarnik. Bungalow-it sanaartorsimavaat. Taavalu tassa taakku najugaqarfigaagut, neriniartarfeqarpoq, neriniartarfiata ilaannut iserinermagutta isiinnarsinnaavugut nerillutalu. Baareqarpoq, imermagutta imersinnaavugut sumulluunniit. Tassa akianut ilaareerlutik. Suu, akianut ilaareerput. Aningaasanik eqqarsartariaqanngilaq immaqa tamakkununnga. Nerisassat tikilaarutsigit tassa ulluinnarni maani kalaalimerngit sungiusimavagut aammalu qallunaaminertuleraangatta, ilaanni qatsussinnaasarpugut kalaalimineruttarlutalu. Tasamani qanoq igaasigit nerisassaata soorunami aamma allaanerulaarsimassagaluarput? Allaanerussuteqangaanngillat soorlu uagut siunerleqqiullugu. Nerisassarpassuit sassaalliutigineqartarput takisuunngorlugit assigiinngitsut. Taava akussaa saniani akussaa taamatulli ilaa. Allanangaanngillat qaqorteqqasut kartoffelimos tamakku kujuppassuit, sukujuppassuit, grillikkat tamakku nerisassarpassuit. Uagut nammineq tigusigutta tassa ingikkutta tassa attueqqissanngilagut. Namminerlu imigassatsinni piumasatsinni iggisissatsinni aallerluta. Tassa. Ilissimi qanoq malugaasigit misigaasigit nerisassaataat? Tassa aalisagartortarpugut piumagutta tassa nutaanik aalisagaateqaramik alulernartunik aamma mamartorujussuarnik qanoq ateqaraluarnerput immaqa ammassassuarnut assersuunneqarsinnaapput immaqaluunniit qanoq. Tassami siilinuassarsut. Aamma kisianni ulamernerullutik. Tassa aamma immikkut fiskerestaurantimi taaguutilimmik Neriniartarfeqarami ataasiarluta tassunngarpugut. Bestillereerluni kisianni taanna ornitassaq. Aamma taakkununnga ilaaginnarpoq. Kisianni mamartorujussuupput aamma taakku. Tassa uanga taamaallaat maqaasineruara makkunersussuineqaani soqanngilaq savaqarpoq. Savaqarpoq taavalu timmissat soorlu assigiinngitsut. Nalunanngillat taakkua nersussuineqaat taakkuma immaqa puulukillu maqaasinarput. Maqaasiginngilagut soorunami uagut. Savatorsinnaavugut kisianni grillernerullugit sanasarpaat. Nerisarissaaqaagut tassa ila naatitat taavalu frugtit qanorsuaq pisinnaavagut nutaat. Assorsuaq nerisarissaarpugut. Akaaq tigoriaannaat nerinarneroqaa? Naa. Tassami nerinarnerusinnaagaluarpoq immaqa piumagaanni. Kisianni imatut orsulissuunnginnami nerisassat taakkua sassaalliutigineqartut. Aammalu naatitani akoqaqalutik taamaattumik paarsillarnarpallaanngillat. Aamma suppaateqarpoq mamartorsuarnik. Taakkua soorlu uffariarsimaneq, takornariarsimanerlu kuussuarmut, saniatigut aamma sunik aamma sammisaqarpisi? Uffaq imaattoqarpoq. Nalunnguartarfippassuaqarpoq. Taanna nunaqarfipput. Sissami nalunnguartarfimmiittut, sissami nalunnguartut, qutsissumi nalunnguartarfiit, seqinnisaartarfippassuit, siniffiusat tamakku tassa piumasut tassa innarfigeriaannaasaat piareeqqapput sunataarmi. Allarutini atorniarutta takutitseqqaarluta aatsaat aamma allarutini tigusisarpugut. Taavalu utertilerutsigu, utertikkaangatsigu taanna tigusarparput imaattoq. Allarutini atorfitsinninngaanniit. Nalunaaqutaqput. Tassa tamakku pitsaaqutaapput. Allarutini nassartariaqanngilaq tamakkua tamarmik akianut ilaarput. Tassa tigoriaannaat. Tigoriaannaat. Suu. Tassa aamma neqeroorutaavoq Tyrkiamiutut imaattoq uffarneq. Taavalu taakku immikkut akeqarput. Taavalu tagiartortinneq, massageriartinneq. Tassa taanna uanga tagiartortinneq nammineq akileriillunga aamma imaattorpara. Taamatut tagiartortippunga aamma iluartupilorujussuuvoq, iluaallannartorujussuuvoq. Tassa uiaqquminngaanniit tassa putukkumut. Tassa suna tamannguat timini. Tamaaviat iluaq. Nerpaaq. Tupilorujussuuvoq. Arlaliussat misilippisiuk taanna? Taamaakkunaq suu arlaliulluta misilippara. Misilippara. Uanga marloriarlunga misilippara. Tyrkisk bad. Taaqa, nukinnut. Taaqa. Qanoq, soorlu qajassuussilaartannguatsiarunaraluarpoq kisianni ilaatigut aamma peqqissaaruterujussuarnagit tagiartuisarunarami imaluunniit naluara araaperiunerunersoq tamakku fjernsynimi takutittarnikuusaat aamma tagiartueriaatsit assigiinngitsut naluara Tyrkiami ilissi tassani misigisassat qanoq issimanerput. Uanga taanna misigisara. Tassa tagiartortitut tamarmik unnersiortorujussuupput. Qanoq pitsaatigisumik tagiartorneqarlutik. Tassa taanna tagiartuisarneq atorlugu immaqa uialluunniit taamatullu nalinginnaasumik. Pipallagaasutut misiginanngilaq. Naamik. 45 minutsit missaanni uanga tagiartortippunga. Uanga eqqaaleraluarakku tamakku fjernsynimi takutinnikuusaat Arabiakkunni feriartarfinni aamma tagiartuisartut peqqarniippasinnerulaamik periuseqartartut. Taava tagiartortut anniarpasilaartut imaluunniit nilliallattartut ilissi tamakkua misiginngilasi. Naamik. Qanoq eqqaamasassaqarfiunerpaava ilissinnut soorlu tassami taamatut arlalissuullusi tikeraarnersi? Una immaqa eqqaalaarutsigu ulloq ataaseq aamma umiartorluta angallavigaarput. Umiarsuarannguamut ilaavugut. Silagissuaq aallarpugut kiassuaq. Tamarmik seqinnisaarput atisaajartut tamarmik. Taava ullup ingerlanerani anorlileriartulerpoq. Taavalu siallilerpoq. Taavalu tamatta imaattoq piareersimasoqannginnatta atisanik oqulaartunik. Allaarutigut taakkua suaartorsuutis oqorsaatigalugit aallartippugut. Uliguaralugit. Isigaluta qujanartorujussuugunarpoq taamaattumik. Taamaattumik aamma umiarsuarannguaq taassuma inui ilaaqatigullu tassa quiasuttorujussuupput aammalu aamma uagut immitsinnut tassa quiassuatigaluta illarluta. Misigisaq nuannersorujussuuvoq. Kisianni tassa qujanartumik ulloq ila pitsanngoriartorpoq aamma sila. Imaaliallaannaq allanngortaqarpoq. Allanngorpoq. Tassa taannartaa aamma misigilluarparsi silagissuerujussuaq. Kisianni aamma sunaaffa ulluni taakkunani Tyrkia sivisoorujussuarmik siallersimanani. Siallerami. Ukiup. Suu. Siallinnguarami. Siallilaarpoq. Kallerlunilu assut. Sakkortoqaaq kallernaaq. Tassa unnukkulluunniit imatut siallerpiarneq ajorpoq. Suu. Tasamaniinnissaq nalaani. Aamma. Siallerneq ajorsimavoq. Imaak uagut, uanga ilakka oqaluuppakka uagut silalussaataasimagunarpoq ajuppugut. Nikittuullu silalu allanngorluni. Akaa, Juaanna tikkuarpallaarigakku assullu. Tassa eqqaasaqarunarlutik. Uangasuuna ila aallartugullu siallililaarlunilu. Umiatsiami. Uangasuuna ata apippunga kingullermik. Spejderinnguaq aallaleqaaq, allagarta aasiinnivinngaqaaq, aallaraangata sialui erniinnaq tuttarput, taanna atorakku ila, tassami aallalaartugullu siallililaarlunilu marloriarluni. Spejderiusaaratta, nuanniippummi asiamma tassami. Silasaatinnguaraluarpoq. Qujanartukujuit tamakku aamma tassa eqqaallattaarneqarmata assut immiissinnut aliikkutaarilluartarsimasusi ilissi maaniittusi massakkut oqaluttuarlusi sunik eqqaasaqalaarsinnaassagaluarpisi assut puigukkiunnartumik taamatut qujanarsinnaasut eqqarsaatigalugit. Soorlumi eqqaasassaqartoqassasoq. Eqqaasassaqaqaagut tamatta. Aliikkutarisaratta aammalugisarpugut ila puigutoorujussuulluta tassami ataasiinnaq eqqaasinnaanngilarput tamatta puigoqqajaasartorujussuugatsigu pigisagut ila. Immaqa nuannisarnermik maanngaanniit ilisussaanngikkaluarlugit ilisoortaratsigit paatsiveeruttoortarlugit. Kisianni anigussaapput tamarmik. Tassa paasigaangasiuk paatsiveerutitallalaartarlusi taama. Suu. Ilaasa pooqattatit tigumiartigit aneraat. Tigummiit. Tigummillugit suu. Nammattakkallu. Ila skuersertut. Sandalersertut. Sandalersertut. Ai. Tassa tamatta pinngitsoqaratta taamaattarunarpugut. Kisianni illartaqaagut. Takuat akunnerup affaa ingerlalertupallattoorujussuugami naggasernialissagatsigu illit Sofia soorlu taamatut ilaasimaneq aammalu angalaqateqarluni arlaliissuulluni angalaqatigiinneq qanoq tassami ataatsimut isigalugu illit oqaatigerusussinnaaviuk? Tassa oqaatigisinnaavara allanut, Sisimiormiunngitsunut uagutsitut ittunut neqeroorutissaqqeqaaq, tassa ataatsimoorluni taamatut nuanneqigami angalaarluni. Aamma imaaginnanngilaq nuannisaarluta feriarlutalu pisugut tassa misigisimagatta tamatta assut peqqinnartunik aamma nalaataqarluta ilaa soorlu eqqartukkagut aamma oqaatigalugit. Aamma nuannersorujussuuvoq. Neriussaagut aamma kommunit allat taama soraarnerussutisiaqartuutitik imatut utoqqasaartatik aamma ajunngisaarfigisarumaaraat. Tassami soorunami nammineq aamma akilippilliuteqarlutalu pivugut. Kisianni peqqissiminanngilluinnarput taamatut angalaarneq nuannisaqaaq. Akaaq illimmi ataatsimut isigalugu angalanersi qanoq oqaatigissagaluarpiuk? Uanga misigisara aamma nuannareqaara assorujussuaq. Taamaattumik aatsaat misigisaqarpunga. Taama feriarnermi nuannertigisumik. Taavalu aamma angalatitsisutta aappaa angalaqataasimalerpoq massakkut pingajussaanik taamatut utoqqarnik angalatsinermut. Siullermik Viennamiissimapput utoqqaat taavalu aamma Romamiillutik. Ilaatigut pitsorluttaqarlutik immaqa illoqarfimmi pisuppallaarneq ikkarisarsimavaat. Kisianni taassuma nammineq oqarnera imaappoq pisuppallaarnani tassani. feriarfitsinni. Iluarunartoq utoqqarnut aamma pitsorluttut eqqarsaatigalugit. Aamma pisunnanngilaq. Taamaattumik periarfissaanut kikkunnulluunniit aamma inuusuttunulluunniit feriarusuttunit nassutiginartorujussuuvoq. Aamma meerartalinnut meeqqanut immikkut aaqqissuussaqarami tassani aamma. Naluttarfiillu meeqqanut naleqqussakkat pinnguartarfiillu pigineqarlutik. Juaanna, illimmi ataatsimut isigalugu angalaqatigiinnersi qanoq oqaatigissagaluarpiuk? Nuanneqaaq pilluartitaaqigatta ila pilluaqigatta feriarnitsinni. Aaqqissuinnera kusanaqigami taakku feriartitsisut aaqqissuissinerat kusanaqigami assorsuaq inassutiginarpoq inunnik soorlu. Kammalaatigiilluunniit katersuuteriarlutik. Taamatut angalaarlutik. Assorsuaq nuannisarumaguni tassa takannarsuaq. Aap, piffissakikkatta taamaalilluta maani pulaartugut pingasut sisamaassagaluarami sisamaat takkutinngitsuulaarami, kisianni taamaakkaluartoq qutsavigissavagut saamiata tungaaninngaanniit Sofia Lennert. Taava aamma amatitarivaat Akaaraq Samuel Olsen. Kiisalu aatsaannguaq kingulliulluni oqaaseqartoq Johanne Lennert. Qujanarujussuaq maanga oqaluttuariartulaarsinnagassi Tyrkiamut feriarsimanersi pillugu. Taavalu una aallakaatitaq aqagu ullaatungaani quleqeqqanut aallakaateqqissavarput, tallimanngorpallu Sisimiut TV arfineq-marlunut tanneq qulingiluat aallakaatitseqqikkumaarpoq. Tyrkiamiissimasut neriussaagut aamma ilaat maanga pulaarsarutsigit oqaluttuariartulaarumaartut, unnussiorluarisi.